Аҟәа ақалақь ауааԥсыратә ҭагылазаашьа актқәа ранҵара аусбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳарԥшуазар, ашәҟәы рыҽҭарҩит хәажәкырамзазы 17-ҩык, мшаԥымза 11-ҩык, лаҵарамза 10-ҩык, 2010-тәи ашықәсазы акәзар, хәажәкырамза 18-ҩык, мшаԥымза ԥшьҩык, лаҵарамза ҭаацәарак. Ҳаамҭазы апандемиа ачымазара иахҟьаны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ҳрызхьаԥшуеит. Иаалырҟьаны ицәырҵыз авирус ажәлар рыбзазара акырӡа ианыԥшит. Уи ахҟьаԥҟьа ицәырнагаз аԥҟарақәа рахь иаҵанакуеит раԥхьаӡа инаргыланы аҩны адәылымҵра, еиуеиԥшым адәқьанқәа, акаҳуажәырҭақәа русура аанкылара. Аха иузаанкылома ацәгьеи абзиеи ирыдҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа? Сара сгәаанагарала, акарантин ҳақәныҟәоит, аха аҩны итәамызгьы ыҟоуп, аҟәарахьы ицәырҵуаз ауаа. Сара ҩымчыбжьа аҩны стәан, сахылаԥшуан, аха уи аҩнеиус зегьы идәылҵуашәа анызба, саргьы аҩны сызтәои сҳәеит. Ишьҭаҳхыз атемала имҩаԥаҳгаз аҭҵаара иаанарԥшит ҳзыҿцәажәаз ауаа ргәаанагарақәа рыҽшеиҩыршаз. Конечно же, я соблюдал карантин, так как риск заболеть был очень высок, и очень мои многие знакомые перенесли свои свадьбы компании, так как не хотели, чтобы заразились их близкие, а в основном это старшее население, у которых риск заболеть намного выше. Я считаю то, что обязательно надо переносить свадьбы и компании, потому что риск, он всё равно сейчас высок, хотя меры безопасности проводятся у нас в Абхазии. Традициала аԥсуа чарақәа мҩаԥыргоит инеиҵыху ауаа рацәа еизызго ныҳәак аҳасабала, аха адунеи иалаҵәаз аҿкы чымазара иахҟьаны атәылауаа ргәабзиара ахьчаразы абжьааԥнытәи аԥсҭазаара макьаназы мап ацәкуп. Ни друзья, ни родственники, никто у меня не отменял ни свадьбы, ни келехи, ничего. Но я считаю, что это всё правильно, что отменили, что не разрешают, что это большое скопление народа, конечно, это сейчас невозможно. Атәыла ауааԥсыра аҿкы чымазара рацәыхьчаразы аиҳабыра иаларгалаз акарантин инамаданы абанкеттә залқәагьы русура аанкылахеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.